Hello guys, thanks for watching in advance. Keima kahile KH Paolenboi, kapu min Sehpao Lhouvum, Hengjang kho a kona. Tuni nikho date 20 January 2025 hi keima dinga special day ahi. Ajeh chu 1989 January date 20 nikho a chu Leilon area a khu kana pen ahin. Tuni hi 20 January 2025 nikho a hi kum 35 kalhin ni ahi jeh in, hiche laiya kangailut cheng Samuel, chule ka insung mite jouse kangailut cheng hon, hitia chu ka birthday date katin, ka birthday kum 36 kalhinna hi loupi tah a manpeh ding eitiuvin, hijeh chun hiche lai kimu vatop ho jong hi kanute hon koi koi ham in, kaute hon ana vah uva. Tuni kho a hi keima Pathen lungset in kahung vangphat lo tan, ka birthday nikho a hi hiche ho hi vatot a vah ho hi thum lang hi eithapeh ding in um tan ahi. Hijeh chun vatot hung vah ho ahin, chule vatot hung tohdoh a kanu ahin, hung vah a ahin, hung sem a hung pang a Helpaoboi ahin, Samuel ahin, ka u Chinte ho ahin. Hiche laiya jonglhah a ho hi malcha me a dinga tui tahtah in sem u ahin. Hijeh chun thanop mong lheh jengin ahi. Abul langa kum 35 kati chu kasei thik khel ahin. Kum 36 joh kalhin nikho ahitai. 20 January 2025 nikho a hi keima kum 36 kalhin ahi ti chu kaga vel sei kit ahin e. Ti Simon, Churusang, ti hi le. Hi. Em hoi. Hi, hi. Ti drama khet hin. Khat lang kap kitau te, a selang. Ami, najipa sunga hi, na birthday hi nakipah na? Pah mong mong e. Ka sen se yo. Ana chungnung pen kahi. Pah me le. Pa, na birthday hi ni jala, kipa thu pen sei lou dan, chate sunga. Ka birthday hi jen ka chate sunga kipa thu sei. Che, ka pano Samuel. Na ba pana khai. Jing kah pa hi khatvei kan vei vah ding ai. Lan a lan. Tuni hi Lelen birthday hi jin. Kei birthday lou pi. Ka pa joh. Na pa ya. Ka pupa hi ana dam nalai hen lang hile, loupi tah a ama jong ga kou va, ama jong hin, hitia chu maicham mai ga sempeh kit thei hin, hijongle che chu che tai. Vangphat umna kit khat vang chu, leiset chunga eihinga kanu, ama hin eidampi nalai uvin, ama hi afel a, fel jeng, um thim thei lou. Um thim popo a hile, dammo jeng hi. Dammo hi ti chu het ding hi jeng. Tua hi, thao ho ahin lhah pan tan, Heuboi in tui tah a ahin kan pan ding ahitai. Thanop nop mong lheh jeng in ahi. Cha. Cha ti. Cha, ajun e ka hon pi thi than. Birthday cake de. As. Hao lo, hao lo kena cake lo ka hai. Thao, nei na lo diu. Nang kam thao mana. Na be te. Tun program in lut tau hite le. Dammo pumpi kiang le kati ni, ahin pate, tuni geiya akoipi a, abate ho mang thei dinga, nikho pha, amang damna te chu, ama pan Pathen thupha pa le lang, tuni hi dia la le, mi tamtah chu, hitabang mu nom a mu thei lou, insung kim nom a kim thei lou, mi tamtah lah a, eiho insunga, Nangho pau, Pathen in alim kipohna hi ache a vana a, ahung kipanpi a tuni a, damna ahung pe in, avel vel Pathen chun kipah thu lha phong in, ama hi 2021 langa pat na chun, RIMS a khu kana, ana kijen, hita khu kana chu, thei langa in kahung sah uva, chu, ama hi, kisong vel ji hitan, kathi ding jong hi in sah doh chai pi po po nge ti pa. Ana sei ji to bang ko ama chu hitia chu. Mihem hi akidammo soh kei ding ti jong le na. Ha, i khat thei dinga. Tuni geiya pen, na du ai kol ho. Tin sa ma ja la hi ina nom ta ki um thei a i hu du ki ne thei he. Hi ko a da na kipah in, tin le, tuni hi, kei hin jani, masa ni ho a pat na chu kana gel in. Ahivang tulai hi mi jouse kikhoh hi, admission bol kha, ijakai gel vang a chu, booking lou ji lou hi, thil khat chu bol hi ti la sum le pai hi. Ana kigel kha hi, kisempi in tin, maicham tang na kiman pin le ti kana gel gel a, kana kingai ngai lai ta hi kanu hi ahung lut. Ahung lut na tin ti lai ta. Yo hong ten va ton. Kidop thei tan. Keiho a le kitai tan a ti, ti. Ka jo le ha, i hin lou le ni kon wa, ti le kei chun kijen kong sa va le tan ma he san. Ana jing kei le ko pa ba de hin khom ta, ben khom ta, ben ti le ma lo. Amun nu min kipa um the tuni ama dia he lo ti hin kei le. He ho kei ni chunga kipa um the. Ha, chena lo mo ni. Kei ho ni a lo ti ti um e. Chu ahi, insung jong hi, nao kahung le hon in, hile, tu iti sei ta hon in, kuma pat na chun akinoh be jeng in, kachena lang lang hon a bol hi, mi ngailut kana tah hon in, hiche ho hi kave in hile, Lamgol pa chunga kakipah jin ahi, ju don sa va hi hen bang hile, o, mi ngailut jong kachan lou le hin. Ahile ama phatna jal a hin, Molbung a ka um vang chun anu lampa hin angailu lheh in, hita chu kachena lang lang hon a hi mi lungset kachang hon in, nao hung dammo kit le, Kangpokpi kache hon a jong chun, hitia chu, unaote lungset jal vang a chun, hitia, dama chun kihe doh kit in, hiche ho hi gel a hile, Lamgol pa hi, kagel ji in, mi banga hin kimolsah hen lang, kham hilou le, chavai dia hin khomang hi le tabang a hin in lungset lou hi ti bol hi, kagel in, ama chunga hi kipa thu kaha sei in, ama dia hin ngailut kachan hi ti jong hi kaha sei doh hin tin. Kisei banga chu, eini hi, ama birthday hi kana kichen masang le hon kaha sei in. Eini hi ana ti, kakihou be hon hin. Nikhat in ti thei sah ve, hung pui thei a chu. Nei ma khong gei a hi. Kakihou man lou hi. Ama iti jong se. Na le lam ti chu. Oi ton tu bou dei ko. Heo kai te na ho ka tong ke na neo kai ko nei na ngai ti ho le. Ipi mo mo se ho lem te na ngai ti ho le. Ima chu kasei hon mong mong lou ta. Ba na lang i phat na ko. Chiang khat ham chu kasei hon a ka ong kiset na. Sang lo, lo hi lo, lo hi. Kei chun question kabol hi cha sa. La nu te am sei ma na ha. Hilou le. Nang na gel hi nan, chi question kabol na. Amahon lo sen ken ka kisen ya mu ti. Ong lungmot bol hi cha. Ahivang a chu, kicheng le, kiti le, o. Chi bou se hi nei lung din la chu. La hi la, ken kana tup pen chu. Kanu le pa lunglhai ding, gollhah mi lah a bol ding na. Chi chu hin khonung khoma jong chu na kigel ta hin. Tu sunga ka ngai lunggel khat, ka lunggel ka kibah khat. Ji nei ding, a ji ji pa sa gel ji lou ta, kon nung dong sa gel ji lou ta, kin ni se se ding a chu sa boi chin a, um chan chu. Kei jong chu, kin ni a mi la a ha, cha wa, i mu la pa ha, ki pa chu na. Chi chu ana ki gel lam sang a he, hung se se, i ngai te, i ki pa he. Ama jong ka gel sang a kha he ni nge. Ji cha he ngai lu a chi a ko na i ko lu ni cho mu gen. Ti da he jong ko dong he cho he. A hung val ki tan. Mi lo siam pan cho mi lo thei da ki ji ta na. Ki ngai tu na hin chi na. Ngai ko ki. Thei ko ki ko do thei lo ki lo thei lo ki ngai lu chi chi cho he. Ani na mo chu a ka pa he. Anu na nga ko tang pi. Upa hi ka pila. Ka pa wa hi in, chule ka ho hi in, ma cha pa hi in. Eiho hi, i kimu va hi le, kin set ni ka gel jing jing na. In khat, in khat i bol vai ha, ne khom. Hiche ho hi, ka sei ji tan tu, keiho nanga ni na ho ka se kot ding. Tu a khu, masang a video ho le mo pa na upload hi na. Hiche ho khu i vet na ki ahi. Tu a ka pa jong um ta lou. Tu sunga kibol a jong kan hu um kit ta lou. Hi ko hi a poimo a thupi thei na. Hita hi a kom hi. Ka nung teng le i vet na hi le. I cha teng jong, i vet ding ei jong khu. I sei bang a mihem hi ko hi ma cha hi lou dan. Jing jing ti thei jong hi lou. Hi chan gei ka dam hi ti thei jong hi lou hi. Hita hi a um pom u tuni, kousi bou um thei poi, mang gei hi, mani jong hi, phat khat jong hung jao pu man man din Pathen in dama hung pui doh khan in tin. Kipa um ka ta te in in, tin chu ka ha sei hin tin, tin ka u te ni jong hung jao in, ka pi jong hung jao kin in, a sing set mong mong hi tuni hi, ka vang kha mong mong hi, ka vang ding a hi ka na gel lou hin, Pathen in lampi pe i gon pi un. Tile, i chate hi, i nu le pa te ho chunga hi, kingai vang a hi, i tha tu chunga, lang sung ni long dam a hospital a ka um ka chun. Ka genthei hon dan chu, ka genthei hon kiti, i lungmeng hi, mi koma chu ka genthei kiti thei lou. Ahivang a chu i tham, Lemgot pa hin tang u. Kei pa na thi ta jong le nang pa be chu na dam. Nang pa be chu na dam le nga, ati. Ahivang chu ka kigel kit, hung gel kit. Ka nun ei hin pi le le hon jong khu i vangpha e, ati. Iti a chu, iti ha, i lunggim teng le na, i nu le pa chu, mi nu mi pa hi vang a chu, lungmon le chu kihol dan chu, i lungleng dan dan chu. Kani chunga hon ka kipah hon le. I chate jong chu midang chun asin nga chat lou hel ding hin. Aman, sin tuan tuni jong hi. E ve le ama ana gim na ho. Va tuan na va sa chu ka phun phun ning hi ke. Gim ji va. Ama tu a keiho dinga hi. Chance hoi ta ni keiho dinga hi. Ahung pha mong mong kit in. Ama gimna hin, eiho keiho gimna hin. Ni chung se na va kipa thu tua ban teng vang nasatah a bol. Va teng vang kitho khom a nasatah a bol ding tan. So, kipa ni ho chu ka ha sei hin tin na. Kei le chapang ho jong hin, Bible. Ai, na sin masat te no an te. Ka pa loi ho, ka ni ka bang te nung suh. School ka kai thei nau, farm hai ka kai kia thei nau. Ka du du ka len thei nau, ka pa jal a hin. Pa kum a thu ka sei. Daniel bung 2 chang 12, thil thutah tah kisil, akeh masanga thil um jong phondoh jing, muthim tho jing la thil um jong hen khovah chom a toh kikhen lou hi. Daniel bung 2 chang 22, Pathen thu kipe tai. Bible chang kasei masanga kei jong gift khat ape nge kapa hi. Chingnu se tila kim ta na kyo, neo khat le la se. Kapa toh a kave na le ta. Ama jana jong imu khop ji lou hin na. Ama duty pha. Hapta khat bou nei hin na duty jong chu. Hapta khat le le bou nei. Chong chu. Na a nga hung ji ahin na, bang ka ka le. Ama chunga kipah thu kasei. Philippi bung 4 chang 4, no Pakai kipah thu nom un, ti le mi kipah thu nom un. Philippi bung 4 chang 4, Pathen in bol cha va dia, Pathen bol cha. Matthew bung 6 chang 1, cha deu Pakai a, tapa thu nung chu son. Matthew bung 4 chang 10, Isaiah Pathen a lung a nai ta ati. Thank you. Khat chu kei chu na, khat hi, sei banga chu ka bol mong hi. Ajeh chu, keiho nu cha isei bangin, thil lentah ka bol nom uvin ahilou le, bon hong hoi hoi ka chopi nom hilou le, imacha chu ka bol jou pouvin, ka ngailut nau, ka lungset nau le sahna chu na, hiche hi ahi jeng e. Hichu hin tin, isei bangin, hichu chu ka kipah soh kei e. Eima hung ahile kipah um in, tu chung amani jal a, amanin, kipah thu chu gamtin ka hung sei tan, hichu kikhop khomna um mo va hin na. Kani jong ana fa ong ana ta chate ana vet hi in. Hichu hi insung miten, gelkhohna mi kithopi na jong jal a hi, hichan hi ka lhung u ahi ti chu ka ha sei hin tin. Maicham chu hung sem min tin na. Chu kichai ding chu le cake chu. Ana chu ni na. Pathen in eilungset nung tahsa hin ana nei Pathen in. Yen na, kitu hi lungpi tah hin. Ahi chu, na ga sei ding a chu pa hi na pen na ni ko na, kum ijat nei ham ga kisei ti. Houlim na jong nei pa. Nei kum nga lo le. Speaker no ma pan. Amen. Tabang pa hai pa itu, itu thangvah na penpen. Bel tasam an lo. Nen mel bu hiong le. Insung miten jong, kom kom mo chengin jong. Mo ngailutna kasang. Adia chate ho hin, kaji hin, hitia. Loupi tah a, pen nikho eiman peh uva, Pathen koma thangvahna le vangpum pehna, maicham ho eisem peh, eigon peh jeh uvin, kaji kachate hin hung kalkhom ho nabon uva chunga kipa thu kahin sei masapen ahi. Kei hi 1989 January date 20 ni chun peng kahin, tua hin kum 36 channa chu kahung phatou tan, Pathen pon jal in, achu tan te hi ma phat. Pai ne. Itu na ga mo a, in birthday kimanga na, kum ijat hi helou le kisei thei na. 36 na. Kidang tah hi Pathen in eilungset nau hi. Min birthday ana mang tamtah pen mi masate hon jong. Canaan, Egypt gam a chun Pharaoh lengpa jong chun birthday ana mang in. A birthday man ni ahin, juvaihompa chu, soh le sal a, itam khat jeh a chu ana koi ahin, achi jeh a chun chi, songkul a kona chun aladoh in, juvaihompa chu, avaihom mama in apansah in, an vaihompa chu akoudoh pin, an vaihompa chu, Daniel chun ana lepi, Joseph chun an mang ana lepi pi hin, nang hi, hiche ni le lengpan hung koudoh ding hin, kei jong, mi hung geldoh lhon in ati hin. Joseph chu ajinun, ipi ham phatlou agel jeh a chu songkul a akhum hin, ama chu kum kotong a mi tan Pathen loupina dinga chun, hiche lengpa chun, Pharaoh lengpa chun birthday ahung man ni ahi. Akoudoh kit na, an vaihompa chu thing chunga akhai ni a, juvaihompa chu avaihomna mama chu apansah hin. Ating le, birthday hi tia le tamin, Job kiti pa hin achate ahung pen nikho hin teng le u chu ho in apen nikho te in a chun akitol jiuvin, asopi ho numei thum ahi, numei thum ho jong akou khom jiuvin, neh khom don khom abol jiuve ti ahi. Tin khatna kina chu ipi ham iti ahile, lengpa khat aum kit in, hiche lengpa chun birthday amang kit in, a birthday man ni ahin Herodas achanu hi melhoi tah hin alamsah in. Alamsah chu alunghai mama jeng in, nadeidei kape ding ahi tin, gam nadei jong le akeh khat kape ding, nalamna ahi tin le, ipi nadei jong le nadeidei chu kape ding ahi tin. Ahin anu toh akihil u khan in, hiche Herodas chanu chun alamsah phat na chun anu koma agasei in, ipi nadei em, nang deidei kathum ding ahi tin, anu thu angai ding chun anun John luchang akipan, John songkul a um chu aluchang chu tanna hin choi ding ti hi asei tan phat na chun lengpa lunggel lou lam tah chu ana kitan. Ahile ama chu akamsosa, lengpa kamsosa chu koima chan apel thei lou, aman mahol anam chu ahi ati chu ahi hi ahi. Hichea chun alamsah phat na chun alunghai lheh in, asei phat na chun Patmos tuikol a um John luchang chu agatansah uvin, mipi lah chun aluchang chu konga alui ve kiti ahi in Bible a kimu ahi. Ivetna ahile Bible a kimu hi thil phat tah tah lou aum in, thil se tah tah lou aum in, birthday jong hi mi tamtah in amang in, gol nop, ju nop, neh nan amang in, Pathen geldoh lou nan, picnic che nan amang in, hiche ho chu ama ahung kiphatto jong um in, akina jong um in, apao kibolna uva birthday manna chu tamtah pi um in. Ahivang Christian te hin birthday iman uva, hiche chu ahipon, Pathen ngailutna jal ahin, Pathen in kum hichan pi eipe, damna hiselna eichan hi ipi uva, birthday iman u ahin, tuni kho jong hin, adunga lengding nu hung sei tan. Hao toh, hilanga chim ngah tete a khu vatot kachu khom lhon in. Vatot chu lhon hi 13 ahi in. 13 ahin aman jong genthei tah in avah in. Kei chun, keini chun ama toh tangvai kasop lai lhon in. An tuna an ho kasop lai uvin. Amavang chu akijoh u jong um mai thei ahi in. Adang neocha cha ho chu, ipi pi ti ei khat ngam chu kahepon hiche chu, ama jong hin hon khat abol ding tah jeh chu, adang khat angaito ding phat na chun, na vatot khu nakijoh thei em, ahilou le ipi thei em atin, nikhat ni bou chu asei in. Kei hin chomkhat na um tadi hen lang, thil poimo khat ahung kimat tong kimat hin ti ti chu kagel ahin. Aman ahung sei phat na chun mi, ama kivahsah a, aman ahung sei le nom kasa tapon phat na chun, kagel in, kache toh in. Lengvut nu kom kadoh hi, tua hi phone a hi iga lhau le min ahe ti hon na. Vatot chu nom um nai. Ga sei hi ta katin kei ka kal tuvin. Komai kading in. Vatot hi, hiti chun, achanu mama ahile, ju tange kati le. Birthday jong ahin boi, ko birthday jong ahin jing le ti phat na chun kagel ahile. Ale ima jouse jong hung kitoh chet chet in na. Aman hin, aman eipe lhon lou hin, eipe lhon lou, chu kibeng san pon te lom dan kan ti hin. Ti chu amani khut in um tan, ti chu, vatot chu iman uva, ama birthday hi. Tuni hi ineh khom ding, tui le tam le, ibon uva, ineh khom ding, hiti jong hi, ga sei nom ahin, chuteng le, boipu chanchin hi, ivet na ahile, ama hi aneo pen hin, chate hi nga kanei, pasal ni le, numei thum ahi. Adang ho hi, aching thei in, ama hi, angol sot in, ipi ti da ha, aneo pen hi le, chun kinge sensah lou hi abol in. Imalam jouse hin, aum in, ahivanga. Athungaipina khat chu, hiche chu nabol ahi ti le, che jing, Lamka langa kana koi a chu, mitlhi pumpuma hi kana kikhen lhon e, nu nei ngailou tam ti le, ei jong chun imitlhi chu lung jing jin, ahivanga chu, boi, koma hi na um ahile, na ga lou hi, langa kona um ahile, Lamka lang ga, imalam jouse, lekha sim jong, aha in aha toh dungjuiyin mi apachan in, alolhing ji ti hi kasei in ahile. Ama jong chun hahsa lheh jongle ana che jin, ni vei thum vei hiti chun kikhen lel tah in ana ki um in, ahung neo va jong hin ivet na ahile, sei ahung ngaito peh in, ama hinkho hi, ahivanga, akinge asensah hi tuni teng chan a hi um nalai in, a upa toh, amani changseh hi pasal ahi lhon in, Ahung doh doh a jong chun, cha in mai a khun, song ka se in, hi song ka se, hi song kum te bebe ka po in, in mai chu, bon le lu sang in, kian te cement, mi ma le li te ka ti le. A sikul ahung kai phat phat, ahung khen phat phat chu le. Ahung khen teng chu le, a u aga khen in, a u toh chibai ga kibu hon in, Pa Goulen pa cha a anu an lai hin. A ven te u cha ta ho, ka thang lo sin, ka lung lo ase e. Bul pe ho, khat in a pe pe a, a lu te teng chibai ga kibol to, kikol to lo hon a u cha hon in om e. Ase in, a ta be cha hi in, a u cha hon a, u cha khat hi hon na ma va hin, ama ni ho. A boipu hi la lam a akipen, a upa hi la lam sanga thusei lam a hin akipe kit in. Hiti hin, insunga mopohna, aji acha hon jong, tuni teng chan a hin, akipoh thei uvin, akivah thei uvin, hiche jong hi kei jong kakipahna lentah chu, insunga mipa um talou le, ahinkho hon ching diuva, aman thu hon kei jong kakipahna lentah hi, tuni ama jong, kum 36, kum geiya, chate li anei a, pasal ni, numei ni anei a, tuni a hi a birthday iga mat ni hi, aloupi lheh in, a birthday a, alouva anu vin ahung sei tan, mi beiset a hin, aneo laiya jong chu, thinnat hi ahet ahin, thinnat ahen ta sapana khu, a u toh cycle hi kachohpeh ji e, a u toh, a u toh lhona che lhona, hiche kol bu chu lom te te te, aga pu ji lhona, achet ji a hita chu hin, hung kimang to, hung kimang to a. Mun chom a, kum 7 kum 8 lang aga um doh a. Ahung lhun a jong, sei ngai ta a, hinkho mana, ji le cha nei lama jong, imalam nu siang hi, ken jong kakipahpi in, ahivang ama hi, alung hi, alen thei pon, alen thei pon, kati tuni teng chan a jong. Phai ham khat, i ham khat che le, tute sanga hi, ama hi apoh doh hi. Ne thei nang poh em, nang poh lou ham ti chu, amasapen tah hi. Ti chu ahi, ei jong hi. Akilungset kit in, icha neo ten chu kit in, tunin jong, ama tuni pu iman hi, ngaicheng, ama thusei ji le ngaicheng, iga man u hi. Kakipahpi lheh jeng in, a u, Champhai a upa damlou hung in, chuteng le, Nemkim te nupa ahin, ka u, Onminlun pi ahin, Manggogin te nucha ahi jong le, apa ahin, apa jong tunin, Melun in akisalel lheh jeng in, Biskim te ahin, Samuel ahin, Samuel jong hin, kakipah in, agenthei hahsat jong le Samuel jong hin, akithopi in, achate jong he paneo, he paneo, ati uva anu le apa dam, chapang damlou a che vang chu, ahung lut jong le akol uva ne, athi akichohsah uva, hitabang a chu, hinkho mang kha ahi in. Naboncha kei chungun kei jong kakipah in, kipahna jal a chu, chan chu kaga sei hin tin, ipi hijongle, amangin a upa jong hung tan na, a u alen, a u dam um jongle, amangin, adangte um jongle, taona khat hung manpeh in tin, hiche chu taona manchai teng, birthday cake chu, anu hitin, la jong sao hitin na, guitar thum chu, Onminlun pan atum da ha. Ni tum mai le cake hung, hung. Lai sa pi ngu le. Iti sa pi ha. Happy birthday, iti diu la, amin chu la. Boipu iti diu a, Paolenboi iti lam khat chu ten, sei khen lou le, i boi den ti na. Iti, iti pi da na ko che ta. Ale ke na, na che ni ko ta. Cham na ko la, sa ko la. No. Achi chu. Kipahna jal a kaga sei hin tin, tun a un, Mangnel in, taona hin hung in tin, maicham pat toh na hong na in tin, tin, kinehna. Kinehna diu jong hung in tin na, hung lan pai pai hin tin tin le. Kipahna chu nei tau te, oh. Taona mang jeng te. Thilpeh phajouse hung kon a, chamkim hung kon a, ka Pau hung kon ka Pathen. Tuni nikho, nidan phat phatah, phat hoitah nangman neichan uvin. Hiche chu toh lhon in hilai insunga Lemgot pa jong kum 36 ahin teng chan napui tou va. Angailut cheng insung mi ho, keiho jong kakalson khom thei uva, kipah thanom a, phat chomkhat hijongle, nangailut nau kasei khom thei jeh un, kakipah uvin, namin kathangvah e. Tunia kaseidoh, kasahdoh ho hi, adeh a, hilai insunga dinga, ama dinga, lolhinna asoh thei a, ji le cha chung, amopohna chung, responsibility ho jouse a lolhinna ahi. Acha te, ahin tuni dan phat na hin, kadeisah tenu, kangaisah tenu, maban hinkho a jong hitabanga hi naphatna ho hi lam chom chom a, amu kit uva, achan kit uva, ahung lhung ding kum le lha ho a jong, 30 a, aban a achal a, 37, 38 ti chu aban a hung chal kit na. Insunga jong hi na pat na, lam chom chom a, amu kit na, keng le, atoh atham na, mi ijakai a, kipana jal a, le cha ho na, in, iti ho hi, keiho a dinga tahsa damna, hatna, thisan a pan kija, ka kipanau suhchah kivah um theina dingin jong, nangman, hiche, neh le chah sung sanga jong nei Pathen u pen kin tao u ahi. Chuti le, tuni, tabang chan loupi, birthday nei musah nau chunga, kipana jal a, maicham kai koi lou in, hiche ho jong hi ka Pathen, nangma loupi kiphonna hi a, insunga ding ham le vangchanna hi a, mabana jong lolhinna soh jing theina dingin, nangman gimnamtui bangin nei sanpeh un lang, nei lolhinpeh un lang, Pathen nei dohpeh un tia, kipa thu sei toh lhon a, hiche lemgot pa a dinga, na phatna ho ngaicha ka taona ho. Chuteng le neh le chah sunga dinga na phatna ho ngaicha ka taona ho. Nei lolhinpeh un tia, hiche anga te bu ho. Hiche anga chung pen ka Pakai Jesu Christa min in ka tao ahi. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Long life to you. Long life to you. Happy long life to you. God bless you. God bless you. God bless you. Flash va tong o, flash va tong o. Va la da flash. Flash va se va tong o. No da. Has min nu ne tai. Lendot jong, pitang lendot jong. Nga lel jong ma jong. Cha, cha he, ana di hong tao. Guna. Emi. Dot. Yes, ma si jong aphat tu chana hung e. Video di. Ti na dong kra jeng. An sung ko na ba tu ta line pa ka na. Good, good, open. Good one. Emi. Ata, ata. Gu akithuh pan tai. Tuni The Legend Pa Boipu birthday a ankong kiso lang kipan tai. Please. Bai an kithuh tauve. Lemdot. Lemdot. Cake tamtah neta a. Naonu aga la pi kicho. Nga tama chu ba tek khut he na. Ane he theng min tau cameraman pa chu. Tuni self serve. Emi. Hani ona. Na. Nang bu chu rhom ta ve. Nang bu chu rhom ta ve. Tui toh val jing e. Me chu he wa wo ne he o. Ong he la ye. Mo ha ong he la ya. Koi gol hong ko. Me tui nai mo. Nungah ho me tui am? Nungah ho me tui am? Tui am na? Dol ho me tui am mo? Tui mo mo nge. Kei hon hi ji a. Na sei di te, na sei di di te me vang di poi. Chapang ho a jeng a, dat chom bia. Pha lou a kibol. Na jeng ko kira tang kun te.